No siis on siin no Plessneri valukoda. Siis see mingi imelik punane kraanamoodi asi on siin. Ühte viisi kirgas hele jõuluöö. Rukka, kes ma siis olen, kui ma ennast ei teosta? Vaestele ja jõukatele, arutuile nõukatele. Kes sina oled? Ulf. Kas jõuluna on päriselt olemas? Muidugi on. Ukeile ja rusutuile, usklikele, usutuile, solvatule, salvajale, vangile ja valvajale. Mul oli vaja riskida! Oli vaja! Keegi ei teadnud ju, mis saab! Keegi ei teadnud! Kurtidele, tummadele, sedasi, see sobib. Et kõige rohkem olen ma ikka jõuluvana, natukene Ulf ka.